Ay, kagaling naman, ay. Kinakam-kam na. Galing nga naman. Ay, tala mong amos. Nina mong amos. Ano gayon? Ano kang uso? Yan ang galaway na eh. Kahit ang uso. Diyos ka po, I'm baby. Galaway na. Wala mang unang. Bigay kay walang unang. Ay, marunong na maghawak ng laruan. Hoy! Jingle bells, jingle bells. Mamas ko na. Clang, clang, clang. Clang, clang, clang. Ano to? Hot saya. Huh? Baka man sa ulo na yun. Dali. Ganyan, ganyan. Ay! Kalasing, kalasing. Jingle bells, jingle bells. Dali. Jingle all the way. Oh, clang, clang. Clang, clang mo yan. Yung hawak mo, ganyan mo. Ay, bakit ang dede hindi mahanap? Clang, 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 clang. Dali. Bakit ang dede hindi mo mahawakan? Aba! Ang galing naman eh. Diyos ko mo, baka may ano sa ulo eh. Iyak yan. Pag may pukpuk mo sa ulo eh. Ay, galing naman ng baby namin eh. Daddy, tingnan mo ang baby. Ay! Hi, Daddy! Ay! Yon, yon. Ay, ang galing! Inay sila mo! Ay, pang ano eh. Ay, daw. Ay, ginagayon eh. Ano? Jingle bells, jingle bells. Happy birthday, tatay. Happy birthday, tatay. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, tatay. Gifted yan. Ano? Ay, gifted yan bata. Ano? Ay, oh. Oh. Ay, kagaling naman. Aday, tagtag ulit. Happy birthday, tatay. Happy birthday. Gesundheit. Happy birthday, tatay. Tugtog. Happy birthday, tatay. Oh, electric phone. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, tatay. Ay, tatay, first time hawakan ni baby laruan niya. Ang galing-galing. Daddy, tinan mo. Ayun, bye-bye na. Nawala na.